Ég er Björnsson og Karin Farland og þetta er hestur með 860 sproti frá henni. Faðir er Orri frá Þúfu og móðir er Sendi frá henni. Og eigendur eru Eindís Kristjánsdóttir og Kristbjörg Eyvindsdóttir. Þetta er hestur með 850 fyrir sköpulag og 8 er Þórdís Erla sem situr hans sprota. Og þá að lokum er það Stegg og í aðalengun 8,16. Eigum við ekki bara að taka vel á móti þessum hestum og gefa þeim svona gott og vinalegt klapp hérna, glæsilegi stóðhest. Já, Viljó Gæðslag og Fjörur Reyn, 9,5 fyrir Brokk. Sproti hér með 9 fyrir Brokk, Stökk, Viljó Gæðslag, Fjörur Reyn. Reyð og Hægtöld, einnig. Og sprotið með 9,5 fyrir Hægtstökk og sýnir okkur það vel. Eða ekki að klappa vel fyrir þessum frábæru stóðhestum sem gleðja okkur hér í kvöld. Já, Sigurbjörn er komin í ham. Þeysir hún hér á Brokki, þetta er hestur sem að hefur hlotið 7 í einhverju kvöldi og 8,63 í B-flokki. Og við sjáum hér sprota, hann hefur hlotið í forkeppni 7,07. Þessir hestar eiga það sameiginlegt, ekki bara á kynbótafrautinni. Já, við skulum gefa þessum hestum gott klapp. Hestar hér. Og það er miði númer 1428. 1428, þú verður að hoppa yfir annars verður ekki vinningin. Já, klappu fyrir honum. Til að mikið með þetta, það er bara að fara heim og pakka. Þetta er eins og dætt okkar númer og stóðist, 1002 frá Bergi. Verður til ánóta að Bergi, nei, það er bara til hamingi með þetta. Þessi bæjarferð borgar.